Liuhusi konferénsia imprensa iha ámbitu komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maio ba tinan ne'e, UNISMA CPD-RDTL hasa'e petisaun iha loron restaurasaun independénsia 20 de Maio 2025 ba ukun-na'in sira, tuir Konstituisaun RDTL artigu 48. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Iha loron komemorativu 20 de Maio 2025, timoroan tomak tenke hola reflesaun kona-ba funu naruk husi 7 de Dezembru 1975 to'o 20 de Maio 2025. Ho nia durezas, iha ne'e ami mós hakarak haklaken faktus katak RDTL ne'ebé proklama iha 28 de Novembru 1975, ho nia Konstituisaun rasik, nia ezérsitu no komponente seluk. Liuhusi funu naruk ne'ebé halo povu maubere ho nia oan sira rihun ba rihun monu hakuak rai doben lorosa'e. Barak mate rate-laek, sira-nia raan fakar, sulin husi foho to'o tasi. Sira-nia rikusoin roubadu no destruídu. Simu terus no sofrimentu rohan-laek. To'o hetan restaurasaun iha 20 de Maio 2002. Maibé RDTL ne'ebé hetan restaurasaun iha 20 de Maio 2002, wainhira ukun-na'in sira aprova Konstituisaun foun 2002, hatama husi rai-liur, la liga ba Konstituisaun orijinál 1975. Ema nia raan, mate, terus no sofrimentu nia folin. Hafoin restaurasaun, asaun populár no ho espanduk hala'o nafatin hodi restaura RDTL nia komponentes. Liuhusi primeiru diálogu nasionál entre CPD-RDTL, Fretilin Movimento, UMISET, Governu no Parlamentu Nasionál, iha dia 25 de Janeiro 2003. Moderadu husi Prezidente Repúblika no reprezentante husi Igreja Katólika. Iha primeiru diálogu nasionál ne'e kona-ba Konstituisaun rua ne'ebé CPD-RDTL kestiona. Prezidente Repúblika, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, aprova prinsípiu tolu: reajustamentu konstitusionál, revizaun konstitusionál, no referénsia ne'ebé tuir Exelénsia Prezidente nia liafuan, la'ós atu tau kedas, maibé tempu ruma iha futuru presiza tau, tanba iha Konstituisaun foun nia preámbulu la iha duni. Tempu to'o ona, ukun-na'in sira tenke tau ona ba prátika prinsípiu tolu ne'ebé hatudu iha leten katak tenke halo ona reajustamentu ba Konstituisaun foun 2002, ho Konstituisaun orijinál 1975. Liuhusi revizaun iha Parlamentu Nasionál, tuir KRDTL 2002 nia artigu 154, hodi konsagra Konstituisaun 1975, nu'udar referénsia Konstituisaun 2002 nia preámbulu. Restaurasaun ba RDTL proklamada iha 28 de Novembru 1975, KRDTL foun nia artigu 1, númeru 2. Hakotu dependénsia ba antiga poténsia koloniál portugeza. Nune'e Akordu 5 de Maio 1999, ho Portugal nu'udar poténsia administrante kaduka tiha ona. Tanba KRDTL foun nia artigu 1.1 hatudu momoos RDTL nu'udar Estadu de Direitu Demokrátiku, soberanu, independente e unitáriu, ka ida mesak. Nune'e Konstituisaun foun 2002 ne'ebé hatama husi Portugal tenke halo revizaun hodi reajusta ba Konstituisaun orijinál 1975, atu Konstituisaun foun ne'e bele iha baze istórika justa i lejítima, ho ninia abut iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika nu'udar Komandante Supremu das Forsas Armadas no Primeiru-Ministru e veteranu da gerra, atu labele hasai lai veteranu da gerra ativus iha FALINTIL-FDTL ho lei, tanba FALINTIL nu'udar fonte segura ba FDTL veteranu sira presiza kuidadu nafatin. Foin-sa'e sira-nia morál, konsiénsia, dixiplina, nasionalizmu no patriotizmu. UNISMA CPD-RDTL husu ba Prezidente RDTL no Primeiru-Ministru tenke entrega sede sentrál Balide, tanba fatin ne'e nu'udar sentru nasionál ba desizaun organizasaun iha prosesu restaurasaun no konsolidasaun ba RDTL nian.